Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo izwi nk'igihugu kitajya kirangwamo umutekano, ariko iki gihugu gifite ahantu heza n'ibintu byiza byinshi bitangaje utakiyumvisha. Ibi byiza biba muri Kongo biri mu biyikururira ingorane nyinshi n'intambara zidashira. Muri iki kiganiro tugiye kubabwira ibyiza biri muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, amahoteli wajyamo, amabuye y'agaciro utabona ahandi ku isi, ndetse n'ibiti birebire kandi bifite agaciro gahambaye biboneka ahantu hake ku isi. Njye nitwa Itangishaka Emmanuel, reka dutemberane igihugu cya Kongo. Muri rusange DRC yakoronijwe n'Ababiligi. Kongo ariko ni igihugu cyasaga nkaho cyihariwe n'umuntu umwe, umwami Leopold wa kabiri w'Ababiligi. Iki gihugu yagikuyemo ubutunzi bwinshi atanaretse guhohotera abaturage ndetse no kwangiza uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yabonye ubwigenge mu kwezi kwa gatandatu ku itariki 30/1960. Icyo gihe Patrice Lumumba niwe wahise aba minisitiri w'intebe wa mbere. Kuva mu mwaka w'1960 kugeza mu mwaka w'1965 cyabaye igihe kibi kandi kibabaje kuri Kongo, kuko amahanga yakomeje kwivanga mu miyoborere y'iki gihugu. Ibi kandi byaviriyemo minisitiri w'intebe Lumumba Patrice guhunga igihugu, ndetse amahirwe yo kubaho ye arangira mu mwaka w'1961 birangira yishwe. Patrice Lumumba amaze gupfa yahise asimburwa na Mobutu. Joseph Mobutu yagiye ku butegetsi akoze kudeta. Kuva mu mwaka w'1965 kugeza mu mwaka w'1997 ku ngoma ye nibwo kandi iki gihugu cyiswe Zaire. Uyu mugabo yakoreshaga igitugu, kandi iki gihe nibwo ruswa yiyongereye ndetse n'ubukungu buragwa ku kigero kidasanzwe. Intambara ya mbere ndetse n'iya kabiri muri Kongo kuva mu mwaka w'1996 kugeza muri 2003, amakimbirane yabaye hagati ya Kongo n'abavugaga ko barwaniraga kubohora igihugu ndetse n'ibindi bihugu bituranye bya Kongo. Izi ntambara uko ari ebyiri zasize abaturage benshi bahasize ubuzima, abandi barahunga. Niba ushaka kumenya iby'izi ntambara, sura urubuga rwitwa enoughproject.org. Igihugu cyiswe Zaire cyaje kwitwa gute? Democratic Republic of Congo cyangwa se DRC. Nk'uko urubuga rwa enoughproject.org rubivuga, afashijwe n'u Rwanda ndetse na Uganda, Laurent Desire Kabila yafashe Kongo. Uko guhuza imbaraga nibyo byiswe Alliance of Democratic Force for the Liberation of Congo Zaire, AFDL. Mu kwezi kwa 1997 nibwo guverinoma ya Mobutu bayikuyeho, nuko Kabila aba abaye perezida gutyo. Ariko nawe ibyo ntibyarangiye neza, kuko mu kwezi kwa mbere muri 2001 perezida Laurent Desire Kabila yaje kwicwa n'abamurindaga, nuko umuhungu we Joseph Kabila ahita akomerezaho arayobora. Ubu uyu munsi Kongo iyobowe na Felix Tshisekedi muri 2024. Dusubiye inyuma gato, guverinoma ya Mobutu ikimara gukurwaho nibwo Kabila yafashe umwanzuro wo guhindura izina ry'igihugu, nuko itangira kwitwa DRC cyangwa se Democratic Republic of Congo. Uru rubuga rukomeza ruvuga ko kuva mu kwezi kwa 8/1998 kugeza mu kwezi kwa 4 kwa 2004 byibura imirwano yagiye iba hagwemo abantu basaga 3,800,000 muri iki gihugu cya Kongo. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo izwi nka Kongo Kinshasa, DRC, DR Kongo cyangwa se Kongo muri rusange. Kuva mu mwaka w'1971 kugeza mu mwaka w'1997 yari izwi nka Zaire. Ni igihugu kiri muri Afurika yo hagati. DRC ni igihugu cya kabiri mu bihugu binini muri Afurika, ndetse kandi kiri ku mwanya wa 11 mu bihugu binini ku isi. Muri Afurika igihugu kinini kurusha ibindi ni Algeria. Umurwa mukuru wa Kongo witwa Kinshasa, kandi ni nawo mujyi munini. Muri Kongo hakoreshwa indimi nk'Igifaransa, Kikongo ya Leta, Lingala, Swahili na Chiluba. 95.4% by'abanyekongo ni Abakristo, 2.6% bashingiye kuri gakondo, 1.5% ni Abayisilamu, mu gihe 0.5% nta hantu na hamwe babarurirwa. Ni igihugu gikoresha repubulika. Uyu munsi perezida wa Kongo yitwa Felix Antoine Tshisekedi, mu gihe minisitiri w'intebe yitwa Sama Lukonde.
ubuso bwa DRC bungana na miliyoni 2,345,409. Ahantu hari amazi hangana na 3.32%. Muri uyu mwaka abaturage ba Kongo babarirwaga ko ari miliyoni 111,859,928. Abantu 46.3% nibo batuye ku kilometero kimwe. Ubukungu bw'iki gihugu ubu buri ku gaciro ka biliyoni 150,883 by'amadolari. Umuturage umwe abarirwa amadolari 1,509. Muri iki gihugu hakoreshwa ifaranga ryitwa Congolais Française cyangwa se CDF. Ese uramutse wifuza gusura iki gihugu wajya? Kongo ifite ahantu heza wakishimira kujya kuko hari ibyiza byinshi. Hari amashyamba meza arimo ibiti bidasanzwe, inyamaswa nziza nk'ingagi n'izindi nyamaswa nziza kandi zitangaje. Ahantu hambere wasura muri iki gihugu kandi ukahava wishimye ni agace kitwa Lola ya Bonobo. Agace ka Lola ya Bonobo gaherereye Kimwenza Rukaya impande y'umurwa mukuru wa Kinshasa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Lola ya Bonobo ni ijambo ry'Iringara risobanuye ngo ijuru rya Bonobo, Heaven for Bonobos. Aka gace kabamo bonobo zirenga 60 ziba kuri hectare 30 z'ishyamba. Aka gace kashyizweho na Claudine Andre mu 1994. Izi nyamaswa bakundaga kuzigurisha nk'inyamaswa zo mu rugo zizwi nka pets. Pets ni inyamaswa zifatwa nk'umutako hakubiyemo imbwa, amapusi n'izindi nyamaswa. Ahandi hantu wasura ni ikiyaga cya Kivu. Iki kiyaga Kongo igihuriyeho n'u Rwanda. Iki kiyaga kandi gikora ku kibaya cya Albertine, kimwe mu kibaya giherereye mu burengerazuba bw'iburasirazuba bwa Afurika. Iki kiyaga rero kirimo ibintu biteye ubwoba. Harimo gaze metane itanga umuriro w'amashanyarazi cyane cyane ku gihugu cy'u Rwanda, ishobora no kwica abantu mu gihe bitunguranye. Gusa nubwo iki kiyaga ari kinini, ntango nazibamo ku buryo kuhogera biba ari ibintu byiza kandi bituma ba mukerarugendo baba benshi bakanahishimira. Iki kiyaga niba utakishimiye, sura parike ya Virunga. Hano rero hibereyemo inyamaswa nk'inkende, inyoni nziza cyane, amashyamba ndetse habamo intare, inzovu ndetse kandi muri aka gace habamo n'imvubu. Nuva aha hantu hita usura parike y'igihugu yitwa Garamba National Park. Iyi parike ni nziza cyane, irimo ibiti byiza bitangaje ndetse ikabamo n'inyamaswa nyinshi. Muri iri shyamba hakunda kubamo udusumbashyamba ndetse n'inzovu. Muri iri shyamba harimo ibiti byiza kandi bidakunze kuboneka mu bice byo ku isi. Hari igiti cyitwa Mahogany, Suetenia Mahogany. Iki ni igiti cyiza cyane kivamo imbaho nziza cyane kandi ziramba. Muri iri shyamba harimo kandi igiti cyitwa Aphezelia africana, Africana teak. Iki giti gishobora gukura kikagera kuri metero 30 kugeza kuri 40 ujya hejuru. Iki giti gikunda kuba ahantu hari ubushyuhe buri ku kigero cya degree Celsius 20 kugeza kuri 32, kandi kigakunda kuba ahantu hagwa byibura imvura ingana na milimetero 1,200 kugeza ku 1,800 ku mwaka. Iki giti gishobora kwihanganira kandi imvura ya milimetero 1,000 kugeza kuri milimetero 2,500. Iki giti kandi gikoreshwa nk'imiti gakondo. Abanyekongo n'Abanyafurika muri rusange bakoresha ibibabi byacyo mu kuvura. Iki giti kandi gituma inzuki zikomeza kubaho ndetse zigakora ubuki kuko zihomva mu ndabo z'iki giti. Mu ndabo zigize iki kimera harimo amatembabuzi aryohera yitwa nectar, ndetse iki giti ibi kibihuriyeho n'ibindi bimera bitandukanye. Nectar ibigizwe n'amazi, amasukari nka sucrose, glucose na fructose ndetse na acide nkeya. Iba igizwe kandi na proteine. Ibi rero bikaba bimwe mu by'ingenzi bikurura inzuki. Muri aya matembabuzi harimo ibinyabutabire bituma ururabo ruhumura neza. Muri ibyo binyabutabire harimo icyitwa terpene, phenylpyrrolide, linalool, benzaldehyde ndetse na eugenol. Ibi byose biri muri bimwe mu bifasha uruyuki gusobanukirwa ahantu hanyaho hari indabo zishobora kubyara ubuki. Garamba National Park yemejwe nka parike nyaburanga mu 1838. Yemejwe kandi ishingwa n'ubuyobozi bw'abakoloni b'Ububiligi.
ariko byagiye bifata igihe kugira ngo yemezwe nka parike nyaburanga. Iyi parike iherereye ku murambararo w'ibirometero 5133 mu birometero 9662 ushyizemo n'aho abantu basigaye bahinga. Hari parike iherereye mu majyepfo y'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni imwe muri parike zimaze igihe kinini cyane, yemejwe na UNESCO nk'ahantu nyaburanga mu 1980. Gusa muri iri shyamba mu bihe bitandukanye hagiye haberamo intambara zitandukanye, guhiga inzovu bashaka gutwara amahembe y'inzovu. Ibi byose byatumye mu bihe bitandukanye inyamaswa zigenda zihashirira. Barazishe kugeza ubwo UNESCO yaje gutangaza ko urusobe rw'ibinyabuzima muri iri shyamba riri kugenda rukendera. Gusa nubwo bimeze gutyo, iyi parike ubu ni ahantu heza wakifuza gusura. Niba ushaka kumenya byinshi kuri iyi parike, sura urubuga rwitwa www.africanpark.org. Urubuga rwitwa n.m.wikipedia.org bagaragaza ko iyi parike ya Garamba ifite kilometero kare 5200 z'umurambararo, kandi bagaragaza ko ari imwe muri parike zimaze igihe kinini kuko yashyizwe mu duce nyaburanga cyangwa se mu murage w'isi, ikizwi nka World Heritage Site cyangwa se ahantu hari mu murage w'isi na UNESCO mu mwaka w'1980 nk'uko tumaze kubivuga haruguru. Iyi parike kandi irimo inyamaswa zidasanzwe zizwi nka rhinoceros, inzovu zo muri Afurika, udusumbashyamba cyangwa se giraffe, ndetse n'imvubu nk'uko urubuga rwa africanpark.org na Wikipedia rubivuga. Reka tuvuge gato kuri rhinoceros. Izi ni zimwe mu nyamaswa ziri mu bwoko bw'inyamabere, ziri mu cyitwa megafauna. Iyo ikuze ipima byibura toni imwe. Iyi nyamaswa irya ubwatsi. Ibyo bigira inyamaswa iri mu bwoko bw'indyabyatsi cyangwa se herbivorous. Ifite ubwonko buto cyane. Ubwonko bw'iyi nyamaswa bupima amagarama 400 kugeza kuri 600 cyangwa se amapawundi 18 kugeza kuri 21. Ifite amahembe abiri, gusa hari n'izigira rimwe. Ihembe ryayo ripima byibura santimetero 1.5 kugeza kuri 5. Ifite uruhu rukomeye cyane rugizwe n'ikinyabutabire cyitwa collagene. Izi nyamaswa ziri mu bwoko butandukanye, ariko iy'umweru yari izwi ko isigaye ku isi yapfuye kuwa 19 z'ukwa gatatu 2018 yari iy'ingabo. Yapfuye ifite imyaka 45. Ku rubuga rwitwa savetherhino.org bavuga ko nanone iy'umweru ishobora gupima ibiro 1800 kugeza ku biro 2500. Hanyuma iy'ingore yo ishobora gupima kuva ku biro 1800 kugeza ku 2000. Iyi nyamaswa ivuka ifite ibiro 40 kugeza kuri 60. Urutugu rwayo rupima uburebure bwa metero 1.5 kugeza kuri metero 1.8. Uruhu rwayo akenshi rukunda gusa ikigina. Nta tandukaniro ry'ibara ry'uruhu ya hagati ya rhinos y'umweru n'iyirabura, gusa bitandukaniye ku mazina, naho ubundi byose birasa. Iyi rhinos igira ubwoya gusa ku matwi, ku murizo, ndetse n'agace ko mu maso bita eyelash. Ihora ireba hasi, ireba hejuru gusa iyo ihuye n'ikibazo. Rhinos y'umweru igira amahembe abiri ku mpera z'amazuru yazo. Amahembe yayo ntago akunda kuba areshya. Rhinos y'ingore itangira guhuza ibitsina na ngenzi yayo ifite imyaka 6 kugeza kuri 7, mu gihe iy'ingabo itangira ibingibi ifite imyaka 10 kugeza kuri 12 y'amavuko. Izi nyamaswa zikunda kuba ahantu hisanzuye, ziba kuva kuri kilometero 1 kugeza ku birometero 3. Gusa kugira ngo zibe ahantu biterwa n'impamvu nyinshi. By'umwihariko zikunda kuba ahantu hari ibyo kurya ndetse n'amazi. Izi ni iz'ingabo. Izi ngore ziba kuva ku birometero 6 kugeza kuri 20. Aho ziba hose zikunda kuba mu matsinda. Iyo umwana wayo akuze ashaka itsinda ryayo binganya imyaka, ndetse ikajya mu z'ingabo niba ari ingabo, cyangwa se ikajya mu z'ingore niba ari ingore. Iz'umweru zakundaga kuba muri South Africa, Botswana, Kenya, Namibia, Eswatini, Zambia, Zimbabwe ndetse na Uganda. Kongo ifite ibibuga by'indege bitandukanye, ariko iby'ingenzi ni Njili International Airport giherereye Kinshasa mu murwa mukuru.
Lubumbashi International Airport cyangwa se FBM giherereye Lubumbashi. Kisangani Bangoka International Airport cyangwa se FKI giherereye muri Kisangani. Goma International Airport, Bukavu Kavumu International Airport giherereye Bukavu. Mbuji Mai Airport giherereye mu gace kitwa Mbuji Mai. Kindu Airport cyangwa se KND giherereye mu gace ka Kindu. Matadi Chipi Airport cyangwa se M8 giherereye mu gace ka Matadi. Kremie Airport cyangwa se FMI giherereye muri Kremia Region, ndetse na Bunia Airport muri Bunia. Si ibi byonyine rero, kuko Kongo ifite ibibuga by'indege byinshi biri mu duce dutandukanye. Kuva ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma ugera muri parike ya Garamba byagusaba kugenda byibura ibirometero 500 kugera kuri 600. Uri mu modoka byagusaba kugenda amasaha 8 kugeza ku 10 kugira ngo ugereyo. Gusa ushobora gutinda cyangwa se ukihuta bitewe n'imiterere y'imihanda. Byagusaba kugenda ibirometero 1200 kugeza ku 1400 uva ku kibuga cy'indege cya Kinshasa ugera muri iyi parike ya Garamba National Park. Uri mu modoka wahagenda byibura amasaha 16 kugeza kuri 20. None uvuye Bukavu Kavumu International Airport wamara mu nzira amasaha 12 kugeza kuri 16. Iki gihe waba ugiye ahantu hareshya n'ibirometero 900 kugeza ku 1100. Gusa mbere na mbere ugomba kumenya uko imihanda imeze, niba harimo traffic cyangwa se ukamenya n'inzira za hafi ushobora gucamo. Ahantu hakane ushobora gusura ugeze muri Kongo ni umujyi wa Kinshasa. Uyu mujyi wigezeho no kwitwa Leopoldville mbere y'ukwezi kwa gatandatu ku itariki 30 1966. Niwo murwa mukuru w'iki gihugu kandi ni nawo mujyi munini muri Kongo. Uyu mujyi ukungahaye ku burobyi ndetse n'ubucuruzi, byose bibera impande y'umugezi wa Kongo. Kinshasa niwo mujyi uri gukura mu bijyanye n'abaturage. Byibura ugereranyije harimo abaturage basaga miliyoni 16. Ni umujyi utuyemo abaturage benshi ku kilometero cyangwa se icyo bita population density. Ku kilometero kimwe hatuyeho abaturage basanga 1462. Muri 2021 hari hatuyemo abaturage basaga miliyoni 16,316. Havugwamo Igifaransa ndetse n'ururimi rwitwa Lingala. Byagusaba kugenda mile 515 uva Kinshasa kugira ngo ugere ku nyanja ya Atlantique. Ugeze muri uyu mujyi wasura agace kazwi nka Lola ya Bonobo. Ushaka kumenya neza igihugu cya Kongo wasura inzu ndangamurage ya Kinshasa. Irimo ibintu bigaragaza amateka ndetse n'imibereho ya Kongo n'abaturage ba kera muri rusange. Muri iyi nzu ndangamurage harimo ibintu bisaga 46,000 bikubiyemo amakuru y'inyamaswa, imigezi, ibiyaga ndetse n'amateka muri rusange. Iyi nzu ndangamurage wayicamo mbere y'uko usura umugezi wa Kongo cyangwa se Congo River. Ahandi hantu wasura wageze Kinshasa ni inzu yitwa Palais de la Nation. Ni inzu yakorewemo na guverinoma y'abakoloni b'Ababiligi. Yubatswe mu mwaka w'1956. Nyuma yaje gukoreshwa na perezida wa mbere wa Kongo Patrice Lumumba. Iyi nzu bajya banayita People Palace. Iyi nzu rero niho hantu heza ho gusura kuko ni igicumbi cy'amateka. Niba wasuye Kongo nanone ntabwo byaba ari byiza udasuye Notre Dame Cathedral. Iyi cathedral yubatswe mu mwaka w'1947. Ni imwe muri kiliziya y'Abaromani muri Kongo. Byagusaba kugenda ibirometero 120 uvuye Kinshasa kugira ngo ugere kuri iyi kiliziya nini Notre Dame Cathedral. Ahandi hantu wasura ni Snake Farm de Congo Fair, cyangwa se ukitabira ibitaramo bitandukanye by'abahanzi biba biri kubera muri Kongo. Ese uvuye gusura utu duce muri Kongo cyangwa se watemberereyo warara he cyangwa waryohereza he? Hoteli ya mbere wasura ni yitwa Hotel Sultan. Niyo hoteli itanga breakfast y'ubuntu, wifi y'ubuntu ndetse n'amaresitora. Iherereye mu mujyi wa Kinshasa. Abantu bahaza akenshi baba basuye Kinshasa Zoo ndetse na Kinshasa Botanic Garden. Kuraramo ijoro rimwe bigusaba kwishyura amadolari 123 mu manyarwanda, ubwo wakishyura asaga
ibihumbi 154,668 n'ibice 18 arengaho. Ku rubuga rwitwa expedia.com batweretse amahoteli atandukanye. Jya muri Hotel de Royal bigusaba kwishyura amadolari 117 mu ijoro rimwe. Bigusaba gukoresha asaga ibihumbi 147 n'amafaranga 119 n'ibice 59. Naha naho haba wifi y'ubuntu ndetse na air condition. Iherereye muri Gombe mu mujyi wa Kinshasa. Hotel Kini Plaza Orejana by Rotana bigusaba gutanga amadolari 218 mu manyarwanda, byibura wakishyura byibura angana n'ibihumbi 274 n'amafaranga 120 n'ibice 26. Kuva ku kibuga cy'indege cya Kinshasa bigusaba iminota 52 kugira ngo ugere kuri iyi hoteli. Kuva kuri ambasade y'Ubufaransa bigusaba kugenda iminota 5 kugira ngo ugere kuri iyi hoteli. Harimo wifi y'ubuntu, parikingi y'ubuntu. Ari amafaranga yose uyishyura harimo n'umusoro. Muri iyi hoteli harimo na gym umuntu ashobora gukoreramo siporo. Ferrari Wave Congo Hotel by Brazon Hotel. Hari breakfast y'ubuntu, parikingi y'ubuntu, air condition, restaurant. Hano wishyura amadolari 400 mu manyarwanda, byagusaba kwishyura byibura ibihumbi 502,972 n'ibice 96. Kuva ku kibuga cy'indege cya Njiri International Airport bigusaba kugenda byibura isaha imwe yuzuye n'iminota 2. Kuva kuri ambasade y'Ubufaransa ugenda iminota 19 kugira ngo ugere kuri iyi hoteli ya Brazon Hotel. Hari andi mahoteli nka Hotel Platinum wishyura amadolari 105 mu manyarwanda n'amafaranga 132 n'amafaranga 30. Hotel Mamuringi wishyura amadolari 148 mu manyarwanda n'amafaranga 181 n'amafaranga 70. Robinson Residence Kinshasa Hotel wishyura amadolari 8,168. Bisobanuye ko mu manyarwanda byibura mu ijoro rimwe wakishyura miliyoni 10 n'ibihumbi 270 n'amafaranga 707 n'ibice 9. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni kimwe mu bihugu bikungahaye ku mutungo kamere. Ifite amabuye y'agaciro menshi cyane mu bice bitandukanye by'igihugu kandi utapfa gusanga ahandi. Ku rubuga rwa britannica.com bagaragaza ko iki gihugu ubukungu bwacyo bushingiye ku mutungo kamere kurusha ibindi bikorwa byose bisigaye. Amabuye y'agaciro aherereye mu ntara ya Katanga ni bimwe mu byakuruye abanyaburayi kuza muri Kongo mu kinyejana cya 19. Muri iyi ntara harimo amabuye y'agaciro menshi cyane cyane ugereranyije n'ibindi bice. Hano harimo ayo bita copper, cobalt, zinc, casterite, manganese, coal, silver, cadmium, germanium, zahabu cyangwa se gold, wolframite, uranium ndetse na platinum n'andi menshi tutarondora. Agace ka Kongo yo hagati niko karimo diyama nyinshi. Mu majyaruguru y'uburasirazuba bwa Kongo harimo zahabu ndetse na diyama mu majyaruguru y'uburengerazuba. Ku rubuga rwa linkedin.com batubwiye ko umutungo w'amabuye y'agaciro ari muri Kongo byibura abarirwa mu gaciro ka trillion 100 z'amadolari. Uru rubuga rukomeza ruvuga ko 80% byakoruta byose byibereye muri Kongo. Bavuga ko hashingiye ku ibarura ryakozwe na societe icukura amabuye y'agaciro muri Kongo yitwa Albanian Mineral, byibura amabuye y'agaciro atazwi atarigeze anagerwaho angana na trillion 35 mu gihe mbere mu ibarura ryabanje bari baratanze igereranya rya trillion 24. Bavuga ko muri 2021 Kongo yari ibitse mineral ya cobalt ingana na toni miliyoni 10. Iyi cobalt niryo buye ry'agaciro ryifashishwa mu gukora amabattery y'imodoka ndetse na ya telefone. Nkuko twabivuze haruguru bafite 80% bya colta. Iyi colta ikorwamo poderi yitwa tantalum ituma umuriro uramba muri telefone, laptop cyangwa n'ibindi bikoresho bibika umuriro w'amashanyarazi. Kongo ifite byibura 50% by'amazi yose y'umugabane wa Afurika. Ibi bituma ikungahara ku ngomero z'amashanyarazi zifashisha amazi cyangwa se hydro energy potential. Iki gihugu byibura imwe mu migezi miremire iri muri Afurika icamo ku mwaka habarirwa ko hacamo metero kibe trillion 1.3 biba byaranyuze muri iki gihugu by'amazi. Megawati ibihumbi 45 ndizo zitangwa mu rugomero rw'amashanyarazi ya Inga Dam.
Kongo ifite amashyamba abarirwa mu gaciro ka triliyoni 25 z'amadolari. Kongo Basin ifite ibinyabuzima birenga 50,000. Ibiti byo muri Kongo byibura bitwara ibyuka bibi bizwi nka carbon dioxide buri mwaka bingana na toni biliyoni 1.2 bituma ikirere cy'isi kiba gisukuye. Muri iki gihugu harimo ibimera byibura 10,000. 30% muri byo nta na kimwe wasanga ahandi ku isi. Hano kandi hari inyamaswa z'inyamabere byibura ziri mu bwoko 400. Hari inyoni zitandukanye byibura ziri mu bwoko 1000 ndetse n'amafi ari mu bwoko 700 utasanga ahandi. Muri Kongo habarirwa byibura ko imvura imara amezi 8 igwa mu mwaka, ariko mu bihe bitandukanye. 50% by'imigezi yose, ibiyaga ndetse n'ibishanga byo muri Afurika ndetse n'ubutaka bwa Afurika byibura bigaburira abantu basaga biliyoni 2. Muri 2013 ryabuye ry'agaciro twavuze haruguru ryitwa cobalt byibura 48% bacukuraga ku isi hose, mu gihe kandi 47% byari ibitse ku isi hose. 60% yose yari yibereye muri iki gihugu cya DRC. Muri make isaga miliyoni 56 yose niwe yari yibereye. Kongo kuba ifite amabuye y'agaciro menshi, kuki bitayigira igihugu cya mbere cyangwa ngo biyigire iya mbere mu bihugu bifite ubukungu bwinshi ku isi? Ahubwo se uyu mutungo wa Kongo urengera? Iki ni ikibazo buri wese yibaza iyo abwiwe inkuru y'uburyo Kongo ifite umutungo kamere watuma iba igihugu cya mbere mu bihugu bitunze ku isi, ariko ikaba iri mu bihugu ahubwo bikennye cyane ku isi. Ubuyobozi ndetse n'imiyoborere mibi biri mu bituma iki gihugu kitagera ku iterambere. Politike mbi nayo ikaba ishyiraho akadomo mu bituma iki gihugu kiguma mu bukene bwayigize akarande. Muri rusange haza hiyongeraho abafatanyabikorwa mu by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, kuko ibyinshi nibyo bijyanira ugereranyije n'ibyo baba bacukuye. Ahangaha amabuye y'agaciro menshi acukurwa mu buryo bw'amagendu, bakayajyana mu buryo nyine bunyuranyije n'amategeko. Agace ka Kasai ndetse na Kivu zombi n'ahandi hantu nka Maniema n'agace ka Katanga turi mu hantu muri iki gihugu hacukurwa amabuye menshi harimo na diyama, ariko 40% by'iyacukuwe hano icuruzwa mu buryo bw'amagendu. Mu kiganiro umunyamakuru Alefoka yagiranye na Albert Yuma Murimbi wabaye perezida wa Gekman, sosiyete icukura amabuye y'agaciro muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu kiganiro umunyamakuru Alefoka yagiranye na Albert Yuma Murimbi wabaye perezida wa Gekman, ikigo cya leta gicukura toni zirenga byibura 500 z'amabuye y'agaciro ku mwaka. Ku mwaka kigatanga byibura 70% y'umusaruro mu ngengo y'imari ya leta, mu gihe hari toni zirenga miliyoni zoherezwa hanze n'ibihugu by'abanyamahanga, ariko ntibitange byibura 17% by'isanduku ya leta. Kandi ikibabaje nuko ibi bimaze imyaka iri hagati ya 15 na 22. Mu magambo ye yagize ati, impamvu nuko ibyo bigo bifata ibirombe by'amabuye y'agaciro bikabitangaho ingwate mu mabanki yo hanze, bikaguza amafaranga aho kwizanira igishoro. Bafata inguzanyo iri ku nyungu irenze 10%, kandi igihugu kiba kizi ko iri kuri 2% ndetse na 3%. Yagiye avuga ko ibigo bitandukanye byagiye bikora ibyo bintu. Yavuze icyitwa TFM cyangwa Tenke Funglume Mining TFM, n'icyitwa KCC Kamato Kappa Company, n'ibindi by'i Burayi na Amerika ndetse n'iby'Abashinwa. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo icukura toni zirenga miliyoni 1 za cuivre na toni 100,000 za cobalt. Gusa nanone amabuye y'agaciro aha niho asahurirwa kugeza ubwo kubona imibare ya nyayo y'ibyacukuwe bigorana. 70% y'ibirombe by'amabuye y'agaciro muri Kongo byihariwe n'amasosiyete yo mu Bushinwa. 30% byihariwe n'amasosiyete yo muri Amerika ndetse n'Uburayi. Raporo y'ikigo gishinzwe ubugenzuzi bw'imari muri Kongo yagaragaje ko mu misoro y'amabuye y'agaciro asaga miliyoni 600 z'amadolari, amadolari miliyoni 400 ntago yigeze agera mu isanduku ya leta kuva mu mwaka wa 2010 kugeza muri 2020. Ibi byose biri mu bidindiza iki gihugu mu iterambere kandi cyujuje byose. Ni naho dusoreje ikiganiro ubuvumbuzi, ikiganiro tubashimira kuba mukurikira. Nje nitwa Itangishaka Emmanuel. Tanga igitekerezo cyawe kuri email yacu yitwa itangishaka Emmanuel 120@gmail.com
cyangwa se utange igitekerezo cyawe kuri 078 725 832. Ndagushimiye, tuzabonane mu cyumweru gitaha.